Ja, pass auf, die weißen Viecher. Wo san denn die higkommen? Do san se. So, mol. Bleib mol do. Ein Ghost Leafy. Bitte blöd. Was hat das dabei? Einen Kürbis, ja, do schau her. Ja, praktisch. Das hat ja die Halloween-Sachen dabei. Jetzt kann er kommen, der Michael. Ja, wart einmal. Der Kürbis, wo ist er? Da ist er. Wow, schau, was ich alles brauch. Ja, gut. Den tun mer jetzt net craften, gell? Jetzt muss ich ja schon wieder ausladen. Pass auf. Bladel. Die brauch ich im Winter, gell, zum Heizen. Haunted Wall. Ist das Stein oder Holz? Schaut für mich aus wie Holz, gell? Dann machst du eine. Treppen, was haben wir noch? Haunted Lamp. Geil. Licht. Mein Gott, die Sortiererei. Ich brauch einen Angestellten. Und dann haben wir noch das tierische Klump. Pflanzen haben wir auch noch. Club of Go. Wo hab ich den gehabt? Da ist er. Okay, was sagen die Pflanzen? Ja gut, das langt, oder? Ich würd mal sagen, gehen wir ins Bett und dann gehen wir auf Wanderschaft. Sonst, mein ich, wird das wieder nix. Jetzt komm ich ja gar nicht rein, Mann. Wird belagert. Schwein, raus da. Ich kann den behalten. Okay, Leute, dann würd ich mal sagen, einmal schlafen. Da ist Bett. Okay, und einmal duschen. Ja gut, langt schon. So sauber muss ich ja nicht sein. Ja, pass auf. Jetzt wollt ich ungefähr in die Richtung gehen. Dem Wasser nach. Damit ich meine Bleme find. Ah, da brennen die Hund. Ist das das Wasser? Nicht, oder? Weiter hinten. Wie gesagt, brauchen wir Bleme. Was haben wir da? Eine Höhle. Moment, ich schau mal nach. Wo bin ich? Ja, da ist noch eine. Hast du Eisen? Ich glaab net, hä? Oh, do finster. Ja, gut. Ich glaab, do mag ich gar net hobbi. Des mache ma später, gell? Was hammer dann do? Eine Fackel, do war ich schun mol. Oh. Okay, überzeugt. Kein Höhlenabenteuer. Wie schaut dann aus, Natur, ha? Ich brauch ja Blemi. Und zwar en ganzen Meter. Ich weiß net, gibt's im Canyon Blemi? Zumindest kann ich mich net dran erinnern, gell? Ja, so mit der Soundtrack, ha? Ja, des passt ja net. Ich brauch doch was Abenteuerliches. Ja, pass auf, wo bin ich? Rechts von mir. Ach, Thomas. Irgendwo. Ja, pass auf, do hammer totes Gras. Ja, totes Gras, aber keine Blemi. Scheiße. Aber Honig. Do sin se, seht des? Tundra Flower. Scheiße, wie viel wollt er? Ich glaab, irgendwas mit 70. 13 hab ich, mein Gott. Wobei, do gibt's ja doch einiges. 36. Wobei, des krieg ich zusammen schun. Do gibt's ja einiges. Allerdings werden ma bei Wildflower ein Problem haben. Ich mein, die gibt's nämlich im Dschungelbiom. Und sonst hab ich noch net entdeckt. Ja, so mit die Sau, die schloft do. 67. Ich tät mol sagen, do nemme ma e paar mehr mit. 92. Mein Gott, schun allerhand. Do gibt's ja Blemi für alle. Was sagt dann? 99 und 23. Pass auf, eine noch. Dann hätten mer 30. Eine mehr. Dann haben mer 130. Ja, was haben mer dann da? Ja, pass auf. Jetzt gehen mer mal in den Norden, oder? Und zwar in die Richtung, gell? Vielleicht haben wir ja das Glück und finden ein Dschungelbiom. Oh, das wird aber dramatisch. Oh Gott. Die weite Wildnis. Das ist ein Laubwald, kann das sein? Eine Höhle, da schau her. Ah, ich merk schon. Ich muss mal wieder runter. Ich mein, Eisen brauch ich eh. Aber erst einmal brauch ich ein bissel Jazz. Wow. Ah, Laubwald. Ich sollt am besten da mal laufen gehen. Und zwar immer der Nos nach. Hey, wart einmal. Da gibt's die Erde. Siehst das? Die hab ich das letzte Mal gesucht. Nemm ein bissel was mit. Was haben wir da? Weeds. Jawohl. Das rauch ich später zusammen. Und ein Donnerzapfen. Ich mein, ich kann nicht rumschießen. Ja, ich würd mal sagen, wir nehmen 99 mit. Das langt. Zeig das. Und ein bissel was von dem Zeug. Ja gut, langt schon. Ja, da gibt's doch noch mehr Laub. Allerdings brauch ich in den Dschungel. Mann. Jawohl, noch eine Höhle. Ja, was ist denn das da? Kommen die Berge. Was sagt dann? Scheiße. Lauter Berge, aber kein Dschungel. Wart einmal. Ich spring mal uff. Auf den Gipfel. Was sagt er dann? Ja, sag mal. Der tut, soll dat en Bossfight geben. Au. Hab mich hingehaut. Wow, schau diesen Baum an. Ein Mammutbaum. Ein Glück, dass ich den nicht abreißen muss. Da moin ich, dass ich verzweifeln.